Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tøt 54 cì kèní 59 cì angni ang rvtø̀ rvwv̄n shá rà we dang shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng maq. Knowledge is a key to our survival. Paqzí nø cúnshìlv́m dvpvt vchvk we cø̀mzoqpù tiq long íe. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesuí nøt vní nøt ècv̀nnøng rìé. Muqlàng nvng rvgaq svng èyv̀ngnøng weí lv̀ngcha rvwv̄n dv́ng èshánøng nìnø rvgaq mvpìm yabv̄n ang rvtø̀ svng nø pàwá dvk mèshánøng ma wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 56 ciq nøngmaq angni ang rvtø̀ rvwv̄n sháì we ínìgø vdèò shànshér pvlacè dang dvpvt dvklv́m vnáìe. Nøngmaq svng bashàrì nø shagóng í rvt, nøngmaq vsvng bashàrì nø shagóng í rvt angni ang rvtø̀ vhø̄m ra ke shìn gvyaqlv́m bøplv́m ínìgø tiqciq lvpat ngàng døng we shànshér pvlacè dang dvpvt mvdøng mvdaq dvzaqshì rà we svng shvdúm we íe. Nøngmaq nø múng dvjà wurlaq bv̀nlì dang lumuqyé yarì svng wa vtoq vtipshàìe. Shànshér pvlacè nvnggùn kv́nglv́m dang dvdvm vnáìe. Dòngnøt mvcø̀ng vlíng vpòlv́m vnáìe. Kàngpè Yesuí lv̀ngcha dang rvwv̄n sháì dø tiqdvchá nøngmaqò pvlacè dang rvwv̄n shálv́m shvdúm we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.